من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Duna debu hawje nda sulogo. Duna debencu hawje. Duna kanuncu hawje. Duna jamanuncu hawje. I do ken nan xawa. Bawoni, duna seruncu kahu ni kittun kini me yi na Alla xata, na hongumen xata, na kamanen xata. Sere bane ma kite, a ga banen kitte lagana bakka Allaxunŋa. Sere bane ma kite, a ga sikki toɲoŋundanan kane. Sere bane ma kite, a ga hatandini ken nan xawa. Ɲiɲe ndebu kanu jamanu nga ma hawje, manin pawjene. Soro yogonu kunda Alla xata ti gollen di i digame. Soro yogonu wano kunda Alla xata ti i gollu ɲeyi, i digamun da koyi nanti Alla wano. Sere benu ga da Alla xata bakkano ti i gollun di digamu, o na ti kunda kafirunu. Lenki sere benu ga da Alla xata ti gollen ŋa, i digamen ga he, ku ɲa toxonni ti musilimo. Musilimo, i da Alla xata ti i golle ɲeyi. Xa i nenun ku, Alla nta sigindini di moxo su. An ga na ɲa nene liŋeyi moxo su, an ga na ɲa haqili miseyi moxo su, Alla nta sigindini di ti nene keyi. Golle ke an da koyi. Golle ke an toron na ke ɲa di gella an ga na terinka, an ga na golle ke terinka, a xannen nta muku sere su yi. Toro ga ŋa an ŋa muku. Na koyi nanti Alla ntano, Alla ga ntano, konano. Ken bire ɲiɲen ga na kiɲe ke yi, ɲiɲen ma damu kiɲene ke yi abadan, gelli ɲiɲe ke na sigi. Ma o hay kota be di, an ga na yille kati tarixunun cuyi, ɲiɲe ke ma damu kiɲene ke yi lewu. Ɲiɲen damu kiɲene nan pilinke bakka. Alla wano xa Alla rage moxo. Ken na hilinke, soron na hilinke bakka ken ŋa, non na boni maxa, i na du tew, i na bonondi. I ni yonkilunŋun batu. Yo xanante Alla ntano. A do xadi, hube ga ra golle ke xotondi lenki, ken no haxa da kebe ko nanti musilimo, i ku ɲimmenan kahi soron ŋa lenki nanti Alla ntano ti gollun ŋa. Bawoni o ga da ko do kebe yi, warini siga kamma. Nene a do golle, ma sehe a do golle, ho be ga seren koyini, ken ni golle ɲa yi. Nene nta sere ɲaana hoyi, golle ɲaana ɲaana hoyi. A ga ni an golle, ke ɲaana an koyini, an ga ni sere be yi. Xa an nene ke bane kolot, ke ɲa ni soninko ŋa ti, an ga na ti ti, an me nta mare mundi, maxa an me nta wurondi, ille ŋa karne. A konni kundo, an ga na ta an me nta wurondi, ille ŋa karne wa ŋalla. Boni digame ke duro, o toronga ke ɲi di. Ke lanta sere ɲaana hoyi. Xa o ga na gollen ŋori, o ga na ŋori to yaxen ŋa, o ga na ɲimme wori. Ken bire a ni ken ŋa, a ga ni gollen da koyi ke ta. Ken bire haqilanta bane, ken nta duŋene nan cigi sere halle, sere be ma xara, ma xaraŋana bane. Hari an xaraŋun ga ma lato. Hari sere be ga bisimillahi bane ya tu. Qur'ana muman noxondi. Nan dunŋe sikki sere halle, sere be ga nta bisimillahi yimme tu. An ga na sikki sere ken palle, a na ɲa ga bisimillahi ken tu, bisimillahi ken xoni tu. Nan calli. Sere be ga nta bisimillahi tu, an cikki ken palle kan moxo, haqilante nta dunŋene ken. Ken bire, seru i da ken ɲa dagandi hinu yogonu di, maxa hibe, a gi do Alla xibare ɲa yi, ma gi do Alla naxa, i da dagandi ken ŋa, xa i menu durun kun naxa a ra nta telle, bone a ra nta telle ya. Sere be ga ra nta kebe da, sere ga ra nta mobili wurunde da, an ta ro no ken maxa. An ga na ro ken maxa, hawje be ga nan kita kondan pawja. Bone, an ga na ro mobili wurunda nan bali maxa. Gelli mobili ke girinte an ga hawjene. An kilun cuwa bonno. Ɲeɲe ke hay ke ɲe lenki. Moto wurunda nan bali, an ta moto wurundi moxo yimme tu. An daga taxu ken palle, gelli moto ngirinte. An ɲimme a tu nanti ken ta moto wurunde tu. Xa gelli, xa ga giri tan ken kilu ngirinto ɲeni. Bon, an ke maxa keta golle ɲime an kara. An ga na tanta seta halle. Ken bire golle ke hay kundu ɲi. Nan daga sigi almamin balle sere be nta bisimillahi yimme tu. Ke lanta gemme. Ken ga na dabari xa. Ken ga na dabari xa. An da tuwaxu ke a na kari, tonŋu nta tuwaxu ke di. Tonŋu nta nanti manna bisimillahi tuwa. Tonŋu nga kebe di, sere nan ciga xa kane ta. Hari a ga kudumu kudumu no. A ga nta ho yimme kun, a ga kudumu kudumu no. An tonŋondinte nati ke, ke ɲa na an ga siga halle, ma nan calla halle, a na jimi, an na jimi, a na giri, an na giri, a na digi tengen taxu ɲa, a na daga an tengen taxu ɲa. Ken bire moto wurunda nan xana kundu ɲa, an ga na setu moto wurunda nan balin palle. An coxunte an ta moto wurunden tuwaxu ŋa nanti manna moto ɲa tu, an ga ma moto ntu, Alla nta wurundini. Xa an ga ma soxu ken ŋa, an cette seren cu halle. Ken bire bonen xanan xorno a digamen te di. An da dumun gundi ken ŋa wo, an da ken tu, an ma tu, bone ɲa nan xorno. Xo bone ga da duna xoro moxo kebe lenki. Bone da duna mumancu xoro. Do i ga setu soron palle. Soro benu nta moto wurunde tu, i nta mobili wurunde tu, i ri maxa mobilindi, i nta tere wurunde tu, i ri maxa terendi. Ken ɲa halle. Koni ɲiɲe ke almamin ŋa, koni almamaxun tu, almamaxun coranu. Duna almamaxun coranu, duna almamaxun tuwaxu, duna kanankaxun tuwaxu. Kona tu nan xoto Alla yi. Alla be ga da ɲiɲen dabari, Alla be ga da soron dabari, Alla be ga da ɲiɲen ponun cu dabari, Alla be ga da kammun dabari. A ya na ɲiɲe ke kanankaxun tuba, ɲiɲe ke tuba, a ya do ɲiɲe ke kanankaxun nan xawa ba, o n xawa sikka ya halle ho hodi ba, a ya n xawa ɲana o almamin ŋa ba, a ya n xawa ɲana o debi gumen ŋa ba, o ka gumen ŋa ba, o jaman gumen ŋa ba, o hon gumen ŋa ba. Ma Europe an xawa ɲana. Ken bire Alla ga ma ɲa, o ga ma sigi Alla halle, o ga ri sigi Europe wa halle, o na mini konno nanti ti Alla wano, o soxunte ŋa yi, Alla komo ɲa no, o ni musilimo ɲi. O ku xa da dutte wo na li sigi soron palle, soro benu nta almamaxu yimme tu, o xa wa tu hillo hayno. Alla wano, Europe wano. Alla ga no, tibabunun ga no, o kuri sigi tibabunu ɲa halle, ni ɲo almaminu, duna hohodi. Boni, i ya xallen na baran. Ken bire, tonŋunda Alla xallun ŋa nta baran. Alla xallun ŋa nta baran, ken ɲa ho sigi halle. O n daga, i di ho horo, i ga da ho ho ɲona, o na ken ɲa wutu. I xanne o da wutu, i ladanu o di wutu, o di simme wutu, o di dina wutu, o di ho ho wutu. I ho ho da wutu. A ga ma ɲa dunenende kebe go, o haqilundi, o ga da dunenende kebe tagana ro haqilundi. Na dunenende na ɲa muno ŋa na sigindo haqilundi nanti tonu musilimu. A na ɲi, o kutu musilimaxu ŋa ko kamundo ɲiɲe. Haqilante yimme su nan ciganna hayke. Yali, a ɲimme na a howtu. Alla, a ya na ɲa ŋalmami ŋa ba, ma sere ɲa na ɲa ŋalmami. Alla, A ya na ɲa n debe gume ŋa ba ma sere ɲa na ɲa n debe gume. Alla na ɲa n ka gume ŋa ma sere ɲa na ɲa n ka gume. Alla na ɲa n jaman gume ma sere ɲa na ɲa n jaman gume. Ken bire an ga na sere ɲa raga an jaman gume, an ka gume, an pon gume, an jaman, an ka gume, an pon gume, an debe gume. An ga na sere ɲa raga kuyi. Axa Alla honi kuyi, Alla na kutu, a ya na kutu nan xoto, soro ku benu an paxa di tigi, an ke menen duwani soro kuyi. Kun na meni tunu, an ke ŋa nta tu. Kun na meni tunu, an ke ŋa nta tu. An ke dungeni kun ŋa la du kane kamo. An ga na kun ŋa ra du kane. A wure ya hati nanti, an daga sigi, seren palle, sere be ga nta bisimillahi tu nan calli da batten, nan calla halle. A ya ni an daga ro seren maxa mobilinde, an ta mobili wurunde tu. A ya ga ni an daga ro seren maxa, an daga setu seren palle moto ŋa, an ta moto wurunde tu. Ken bire hawuje ye ga nan kita kendi, ken pawuje, an da ndu tewa mamani. Du tewe ɲeni boni, ɲiɲe ke o ga ti a do hawuje nan xawa. Ay men pay ke ay. Ke ɲiɲe, a ga ma hawuje, min nan pawujene, manin pawujene. Yale kammu ɲan pawujene. Kammu lanta hawujene, boni kammu. A kagumaxu na Alla maxa. Ke ɲiɲe me kagumaxu, a debegumaxu, a hongumaxu, a jamangumaxu. A na Alla maxa. Yo xa, xo ken ga nta tuyini sasa, o ga konto hari simmene na kentu, na ɲa haqilanto i na hike toxa maxa dubane, na ngiri du bugu buguye ke. Bono do du bugu buguye ɲana me xahun kamma. Way killi gillenŋu toxahu, way du lelandini xahu, na du tampindi xahu, na du bonondi xahu, na du ɲama xahu. Henu legerunŋa, kitte xeɲen duro ɲeni. Ken kitte xeɲen taxa har bane surono. Bona Alla ga nan tanun dan kittun ka huma me kota be ya nan ke ɲimena to jaxa an ken pati ho ho kama i jaxa. An ke ŋa ɲa simmana hari, xalisinu ku benu, an ga di muru, an ɲa honi, an ga ɲa simmana telefo kebe ga n jibanda ɲa honi, an ga ɲa simmana doroke kebe an ga ɲa rondina ɲa honi, an ga ɲa simmana tohonu ku benu an ɲa honi, an ga ɲa simmana debe kebe an ɲa honi, jamane kebe an ɲa honi. Kittu ku benu i malinten ga hara ɲimme. An ga na konti wutu kota be, a nan ke ɲimme na tu nanti jaxa. An ken po hati ho ho i jaxa. Bon, na na xempe kittu benu malinten ga. An ga ɲi gollu kusu ɲana te, an ga ɲi nabure ke murunu te, an ga ɲa ɲiramu londini te, an ga ɲa ntohonu londini te, an ga ɲa ɲimmen centini te. Ku ɲimme ga ra ntaxa du, haran ga ra ntaxa ku ɲimme wutu. Alla da ku lagan, a da ntanu lagan, a da ɲaxo lagan, an ga gollini ti ho ho ya da suragan. Ma soro ɲana li na kuncu moxon cirondanda. Kati kuncuro xa xallun ga regeniya. Ken bire, an xalle ɲana telefo ke yi ba. I hanŋutu i na daga tanga telefo ke, an na toxo yere, xalisinu ku, an ni toxo yere, an ni toxo ko maxa, an ni toxo kamane ɲa maxa. Kuncuro xa benu gi wutan palle, kun xa na simmane ya honi ga ma ɲa haqilanto. Golle ke daga daga kundu ɲemma, golle nga ɲeme. Na buru kusu toxo yere. Yo ku kusu toxo yere, i toxo ko maxa. Jimma legere xile ŋure ba. Jin legere xile ŋure. Hinu legeri katti hongumen ŋa sobendi. Ken bire an ke ga ra ke bonontaxu be su ɲa, an ga ra ke haratintaxu be su ɲa, an ga ra ke simmen balaxu be su ɲa. A toxo an da duron xeɲe bane. Bon, an na tunu no ɲe nanti jaxa debe gumen ni Alla yi. Kagumen ni Alla yi, jamangumen ni Alla yi, hongumen ni Alla yi, n ga na tu, ma ɲi sikki sere halle. Sere be ga ma dunge sikki Alla halle. Hari ken jonko nga ɲana kalle ɲe. Hari nga kalla, nta sikki sere halle. Boni haqilantaxu he. Hari daba ɲampe su ken cere sere be ga telle sigi seren palle, a ma xara. Anta bismillah tu nan daga salli do ken. Tonŋun ni a ga ken xaranbali ga nta dungene salli ni tan. A ga nta dungene salli nan ken palle, an ken be ga bismillah tu. Anta a waje, anta a neqini nanti maya nan jallan palle. Yo xa an ke ɲimme ken na salli ti duy. A ga na bara salli ni danga an ken be ga bismillah tu. An ken xon na salli ti duy. A ga na bara moto nkane kinna ŋa, a ken nan cetan palle, a ken ŋa nta moto wurunde tu. An ken na yanqa, an na tere. A ga na bara mobilin kinna ŋa, an be ga mobil wurunden tu. An ken xoni ke, yanqayen ceye ŋa ndi tanu ŋa, an na tere. Ken bire, gella ga na ɲi, Kafirinu ŋa na bara silamaxu ŋuttu. Kafirinu ŋa na bara silamaxu ŋuttu. Manno ku ga neqinde yimme sehentano yimme hina. O ku manno ku yimme ga nta yanqana. O na mare ti duyi. O no yimme mara. O yimme a hono yimme. O kun kun xono o na sigi Alla ken palle. I kun ga nta duŋene ri ni ka ho su nan jigi Alla halle. O yimme ke ɲa hono yimme. A ga na ɲi ken xa seye ga nto di, ken ɲa ni komaxu, ken ɲa ni danxantaxu, ken ɲa ni janqintaxu, ken ɲa ni timintaxu, ken ɲa ni lemburaxu, ken ɲa ni xonnosogaxu. Hari hare ɲa n pasu ken kaman. Hari na ɲa n pasu ken kaman. Ken bire ɲaxen ŋoy, o na yere yi. O hay ke noxu yi. Nanti ni riti doy. Komi na kafirinu liti na lo batu. Digamen taru kinga digamen ni. O ku manni o ku ga, o ku a ga di kumbatu ni wara Alla batte ɲime di. Ni siginde Alla sigiran. I ga na ti ho, batiyen pati ho tane, batiyen pay, o hay moxo kebe yi. O di xanne ŋutu, o di batu, o di ladanu ŋutu, o di simme ŋutu, o di dina ŋutu, o di hoho wutu. Batiye mumancu hay ke. Batiye ke hay ke ho nta halle. Ken bire na lite o kuwa, xonno sogon cikki to kuwa sa Alla batta sallendi, sumendi, jakkandi, hijundi. Ke yani batiye. Ke yani batiye ŋa ba. Ke ya ga ni batiye ŋo hayru ke yi nanti o ga ra dunenende kebe taga na ro haqilondi. Na dunenende kebe ɲa muno ŋa na ro haqilondi. Xoron daga. A ga na ɲa kitte xiɲe be a nta ɲaana sere su halle. Ewa, o kuna simmana, na tawhiduntu, manna moxo yogo a tu, manna ho yogo a tu, manna daga noxu yogo a yi. An ga duna noxu su, an ɲimme ra wa Alla tunu ti duyi, Alla wa Alla bati moxon tunu ti duyi, Qur'ana ri na li kuɲa teleŋondo dangani. Na li bati moxo ke ya teleŋondo do ga batindo Alla hibe. O ga nta na hoho bogo birendi, boni bati ho hati hohoy. Hoho ra nta ɲaana bati ho ya ga ma ɲa Alla baane. Boni hungumen na baane. A ɲaana almamaxuntu. O yimme su nda sigi wo tun nanti Alla na almamaxuntu. Be sasa o ga na bara sikke Alla halle. Gella ga ma ɲa balle ti neney. O gollun ma koy ba. O gollu ku, o ga bara sikke Alla halle, o ga mari sigi Alla halle. A ga ɲa balle mo ga ma ɲa. Ken da meni koy, na do hari, o na maxa, o na balle ke do hoye ke me wara. Sasa o ga nta sikke Alla halle. O ma sigi ti duyi, o sigi soro a halle. Ken da meni koy, ken ma koy nanti Alla nta no a ba. Ken da koy nanti Alla nta no a. Axa, hoho da koy nanti Alla wa no. Hoho da koy. A ga na ɲi kurandana ga nta kasuyi. O su wa tu nanti ken ka ga moxo be. Kurandana ga nta yo kesuyi. Ken yo ke ga moxo be o su wa tu. Kan ga na sino 10 seren ta di. A ga moxo be, hadamarenmen cu wa moxontu. Nan ton ciga, a ɲaana kunda, a ɲaana kunda su wa moxontu. Moto ŋa na hari xaso sigi, hari sine sigi, hari sino 10 digamen ta di, a ga na sino 10 sigi, a ga moxo ke be, o su wa moxontu. A dangini bonne ɲimme. O nta ta ga ɲaana ke be. A dangini bonne ɲe nan daga ke ŋure. Kan ɲa ga ni a dangini kare ɲa, a dangini sanke ɲe, bo kare ɲe. Seren ta kan noxondi. Sino 10 ken ka, an na simana ken ka an toxi moxondi ba. Boni mana ɲi sappindanu do tagandanu, noxunu benu ga xenne, noxunun xenne ya, noxunun karne ya, noxunun pentini ya, noxunu. Mana ɲi sere ɲa ga no, a ga da battenŋa, yirenda hente a na sappi, yirenda kare a na taga, yirenda bono a na sirondi. Moto na kunduɲe, mobili na kunduɲe, ho na kunduɲe. Ken bire, hadamarenmun cu sare na ken ɲe yere ya. Ɲiɲe ke ya hinni moxo ɲe da ma bono. Kitten ta do ken ɲe battenŋa harsa. Hon ta do ken ɲe battenŋa, sembe xoren ta do ken ɲe battenŋa, a ga kamana sirondi, bonne me, hari kota bane a ma bono. Kitte ga nta xa do ke a ma bono ba. Ke kammu be hay o kamma, o sare na ke kammu ɲo kamma. A ga maxa ɲi ke kammu kitti sembente ga da battenŋa, a ga kamana sirondi daga na, a ga kamana ntigite. Ken cinŋa ma xenu ba. Ken cinŋa xenu. Wurondo kiye. A ga maxa ɲi kiti senbente ga do ku batten ŋa. Genci ŋa ke kanmu do ke ɲi ma xenu ba. A ga ɲi senbe xoore ga nta do ke kanmu do ke ɲi batten ŋa, ke kiye do ke wuro batten ŋa, ke hanke batten ŋa. Genci ŋa i ma bono ba. Xa i hinna tallancirono dagana. I hinna kota su antini kaba ko xoore ɲi. Kota su. Wuron do kiyen ŋa dagana, wuron ma de murni.